Ndi nthawi ya nkhani, ndipo wokupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba, nayi mitu yake. Mkulu wa zamalamulo mu DPP, a Bright Msaka, wati kuyika ACB ndi MHRC mu komiti ya mliri wa COVID-19 ndikulakwitsa. Boma layambanso kumva kwa mboni pa mlandu okhudza kupha omwe khoti likuzenga a Norman Chisale. Nyumba zowulutsa mawu azilimbikitsa kuti zithandize kufotokozera Malawi zoona zokhudza COVID-19. Mabungwe omwe si aboma owona za migodi akana kusainira ripoti la dziko lino la za migodi pa nkhawa zakatangale. Tsopano tiyeni tione nkhanizi mwatsatanetsatane. Mkulu woona za malamulo mchipani cha DPP, a Bright Msaka, ati President Lazarus Chakwera walakwitsa poyika nthambi za Anti-Corruption Bureau ndi Malawi Human Rights Commission mu komiti yotsogolera kulimbana ndi mliri wa COVID-19. Amsaka, omwe anakhalapo nduna ya zamalamulo, ati nthambi ziwirizi zili ndi udindo wolondoloza momwe ntchito za boma zikuyendera, ndipo ngati zinthu zingalakwike mu komitiyi, zidzakhala zovuta kuzipasa zokha chilango. Naye katswiri wa zamalamulo a Crispin Silande akuganiza kuti ofesi ya President komanso nduna ifotokoze bwino ntchito yeniyeni ya nthambizi mu komitiyi, popeza kupanda kutero angakhale wopanda mphamvu. Tili ndi ripoti lomwe walemba Western Guta. Usiku wa la Mulungu, President Lazarus Chakwera anati nthambi za Anti-Corruption Bureau ndi Malawi Human Rights Commission zikhala mamembala mu komiti ya President yoona za nthenda ya COVID-19 kuti zilimbikitse kuchita zinthu mwachilungamo mu komitiyi. Koma mneneri wa chipani cha Democratic Progressive pa nkhani za malamulo, a Bright Msaka, wadzudzula ganizoli ponena kuti lingasokoneze momwe nthambizi zimagwirira ntchito. Amsaka ati nzachidziwikire kuti purezidentiyu akufuna kutseka pakamwa mabungwe awiriwa kuti alephere kugwira ntchito zawo zoonetsetsa kuti pali kuchita zinthu motsatira malamulo. Polankhula ndi Zodiak lero Lolemba, katswiri wa zamalamulo a Crispin Swande wati akuganiza kuti ofesi ya President ndi nduna ifotokoze bwino ntchito yeniyeni ya nthambizi mkomitiyi, popeza kupanda kusamala zingakhale zopanda mphamvu. Tikaziwa ntchitoyo, then zithandiza. Tizindikire kunena kuti mabungwe awiriwa ntchito zawo zoti aziphunzitsa anthu komanso azitha kuona kuti pamene pachitike katangale, iwowo ayesese kuti katangale uja asachitike. Amatha kuwaphunzitsa anthu, kuwalangiza ndi kuti magwiridwe awo antchito angakhale bwanji abwino kuti pasakhale corruption. Ganizo lolowetsa nthambi za Anti-Corruption Bureau ndi Malawi Human Rights Commission mu komiti ya President yotsogolera kulimbana ndi COVID-19 ladza makomiti ena atalephera kufotokoza zomveka momwe anagwiritsira ntchito ndalama zomwe anawapatsa kuti ayendetsere ntchito za COVID-19. M'malo mwa Zodiak kulilongwe, ndine Western Guta. Ku khoti, mboni zinayi za boma zapereka umboni ku bwalo lalikulu ku Blantyre pa mlandu umene Norman Chisale akuganizira kuti ankafuna kupha munthu. Komabe mlanduwu unayima pang'ono utangoyamba Lolemba mmawa, pomwe mboni yemwenso ndi wolakwiridwa, Asigere Amani, anauza bwalo kuti sakudziwa mlanduwu kamba kuti anauthesa kale ku polisi. Achisale, omwe ndi wachitetezo wa President wakale a Peter Mutharika, akuganizira kuti ankafuna kupha Amani powaombera ndi mfuti chaka chatha. Hapenjera Mano anali ku khoti ndipo watumiza ripotili. Mboni ziwiri zomwe zapereka umboni wawo zalongosola kuti zinamwa mowa usiku wa pa 20 Meyi chaka chatha pomwe nkhaniyi inkachitika ku Blantyre. A Montfort Moyo komanso a Felix Moses apereka umboniwu pa mlandu umene a Norman Chisale, omwe ndi wachitetezo wakale wa mtsogoleri wakale wa dziko lino a Peter Mutharika, akuwaganizira kuti ankafuna kupha Asigere Amani. Mbonizi zatinso sizikuwadziwa Achisale komanso kuti sizinakumanepo nawo. Poyamba, mboni ina yomwe ndi mayi Sigere Amani inadzidzimutsa bwaloli isanayambe kuperekera umboni, pomwe inanena kuti sikudziwa za mlanduwu chifukwa inauthetsa kale. A Chance Gondwe ndi loya wa Chisale. Mnaona di kasewero kakuchitika mawa, kumaganizanso kuti mwina tikuonera sewero kapena tikuonera zinthu za serious. Koma choti tinene ndi choti mlandu wayamba bwino. Mboni za boma zapereka zokwana 4. Zonse zimachitika kuti aboma akwanise ndondomeko imene inakhazikisidwa yoti aonese kuti achita prove kapena aonetsera kuti mlandudi unachitika umene uli mbwalo, woti a Norman Chisale amafuna kupha Asigere Amani, mlandu umene timautcha kuti attempted murder. Ngati munali mkhotimo, munaona kuti Umboni onse ukubwera bwinobwino, komanso amene anadandaula sananenepo zoti aChisale amafuna kuapha. Ndipo umu ndi momwe Apirirani Masanjala, loya wambali ya boma, anayankhulira. Nzoona zinachitikadi choncho mmamawa, komano ifeyo monga oyimira boma timakhala tikumvetsetsa, ndiponso malamulo amakhala kuti amapasa mpata ona kuti witness mwina amene okhala ngati wayiwala mumatha kukhala naye kumfotokozera, chifukwa zinthu zinachitika 2020, chaka chikuti chatsala pang'ono kukwananso zinthu zinachitikire. So mmawa zitakhala ngati zovutavuta choncho, nayankhula naye witness, yotapempha bwalo kuti tipase kampindi kochepa tikhale naye witness kungonkumbusa chomwe chichitika kwenikweni. Ndiyeno titakhala naye, mlandu unapitirira, anapereka umboni zomwe zinso mwafuna unene iye za kukhosi kwake, mboni imene anapereka ndithu mmawa. Mbali ya boma yatsala ndi mboni zitatu kuti zipereke umboni pa nkhaniyi. Tidakali ndi nkhani zakukhoti. Anthu aku Achilota ku Lilongwe apempha bwalo lalikulu la milandu kuti litengere ku ndende mkulu wa asilikali mdziko lino a Vincent Nundwe pa mlandu wonyozera chigamulo cha khoti. Malinga ndi kalata yomwe taona, bwalo la milandu likuyembekezeka kupereka chigamulo pa pempholi pa 25 February 2021. Anthuwa akudzudzula nthambi ya MDF ya zamaulendo a ndege ati potenga malo awo pafupi ndi bwalo la ndege lakale mu mzinda wa Lilongwe mwankhanza. Christina Chiwotha walemba ripoti. Mpungwepungwe pa nkhani ya malo wapakati pa anthu akwa Achilota kwa Njewa ku Lilongwe ndi gulu la asilikali ankhondo la Malawi Defence Force unayamba zaka 4 zapitazo, zomwe zinachititsa kuti anthuwa atenge chiletso choletsa MDF kuwaletsa kulima pamalowa. Anthuwa amati asilikali ena nthambi ya MDF yoona za maulendo a ndege amalondera malo awowa pogwiritsa mphamvu m'mopyola muyezo. Izi zili chomwechi, anthuwa alembera bwalo lalikulu la milandu kuti mkulu wa MDF General Vincent Nundwe apite ku ndende kamba konyozera chigamulo cha bwalo la milandu. Bwalo la milandu likuyembekezeka kupereka chigamulo pa pempholi pa 25 February 2021. Loya wa anthu a Enoch Chibwana wati chomwe anthu akufuna ndi choti bwaloli lipereke chigamulo pa zaumwini wa malowa ndipo kuti MDF izitsatira malamulo. Malamulo adziko limanena kuti ngati pali chigamulo, wamkulu wa kandunduna kandi department aonetsetse kuti chigamulo chechi kutsatiridwa. Anthuwa ali ndi minda ndipo anakadandaula ku khoti kuti minda yawo ikulandidwa ndi asilikali, ndipo akhoti anaperekapo chiletso. Chiletsocho sinachotsedwe, koma papezeka kuti asilikali alanda minda ija kulangiza kuti ukakunyozera khoti. Yake anthu atita ku khoti kwalimpha khotilo kuti asilikali sakutsatira, ndipo akulu apite ku prison. MDF sinalankhulepo kanthu pa nkhaniyi, koma kumayambiriro a chaka chino mneneri wa MDF Lieutenant Colonel Paul Chiphwanya anatiuza kuti MDF imakambirana ndi mafumu akuderali kuti atenge malowa ndi cholinga chofuna kukulitsa bwalo la ndege lakale la ku Lilongwe. Mwezi omwewo panali mphekesera kuti asilikali ena a MDF anapita ku derali ndi kumenya anthu omwe amalima m'minda yawo. M'malo mwa Zodiac kune ku Lilongwe, ndine Christina Chiwotha. Ku Phalombe, bwalo la milandu ku Chiringa akuti sinaperekebe chigamulo pa mlandu umene unatha mu April chaka chatha, omwe anthu 9 akuyankha powaganizira kuti anakumba msewu wa Zomba Jali Phalombe chitakale. 9 akuti anakumba msewu pamalo otchedwa Anakamba ati pofuna kupatula madzi omwe anasefukira ku nyumba zawo. Komatu anthu watsopano akudandaula kuti chilungamo chikuchedwa pa nkhaniyi. Hastings Jimani watumiza ripoti kuchokera ku Mulanje. Mmodzi wa anthuwa yemwe tayankhula naye, Daliso Mitumba, watiuza kuti pamalopa pali kavati yaying'ono yomwe akukhulupirira kuti ndi gwero la kusefukira kwa madzi lomwe amakumana nawo chaka chilichonse. Amitumba ati anthu akhala kudziwitsa vuto akuluakulu okhudzidwa, koma palibe thandizo lomwe akulandira, zomwe zinawapangitsa kukumba msewuwu pofuna kupatutsira madziwa mbali ina ya msewuwu. Apolisi anagwira anthuwa ndi kuwatengera ku bwalo la milandu komwe akhala akupita mpaka mwezi wa April chaka chatha, koma palibe chomwe akumva kuchokera ku khotiko. Chaka china chilichonse kumabwera madzi osefukira, koma madziwo vuto ndi msewu, anayika kavati yaing'ono. Ndiye ife tinayesesa kuyendesa mwa adindo okuti atithandize, koma tikayendesa choncho kumapezeka kuti thandizo lathu sitimalipeza. Ndiye atabwera madziwa, anthu poona kuti samathandizidwa, anthu anaganiza zokumba msewu. Yemwe akuyimira anthuwa pa mlanduwu, Alorini Mputeni aku Legal Aid Bureau, ati kuzenga mlanduwu kunatha mwezi wa April 2020 ndipo ati chasala ndi chigamulo basi. Iwo ati akhoti ndiwo angafotokoze chifukwa chomwe chikuchedwesa chigamulochi. Second Grade Magistrate Malula, yemwe amamva mlanduwu, sanayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Wapolisi yemwe amazenga mlanduwu, Sub Inspector Philemon Banda, watiuza la Mulungu kuti nawo aboma akuyembekezera bwaloli kuti lipereke tsiku la chigamulochi. Anthu amderali apempha boma kuti likonze malowa kuti madzi osefukira asamasautse anthuwa. M'malo mwa Zodiak kuno kumulanje, ndine Hastings Jimani. Apolisi kuliko Kamba kuti munyumba yosungira wowaganizira mulibe malo okwana woti nkusungiramo nzikayi, akukhulupirira kuti achita zokambirana ndi anthambi yoona zolowa ndi kutuluka pa nkhaniyi. Pakadali pano achitetezo alola Now there's a better, safer, user-friendly and affordable disinfectant you can trust. Introducing Safe Surface Disinfectant from Ethco. This is a liquid-based surface cleaner that can kill 99.9% of germs and viruses, including the coronavirus. Disinfect your offices, shops, education and religious institutions, and your home with Safe Surface Disinfectant. Safe Surface Disinfectant for a cleaner and safer surface in just one go. Ethco. That's the spirit. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is Top Soy. With a top taste, brighten your day with Top Soy, Top Soy, Top Soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma, koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa Tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha Tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula Tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa Tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandiraninso ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tionenso mitu ya nkhanizi. Mkulu wa zamalamulo mu DPP Msaka wati kuyika ACB ndi MHRC mkomiti ya mliri wa COVID-19 ndikulakwitsa. Boma layambapo kumva kwamboni pa mlandu wokhudza kupha omwe khoti likuzenga Norman Chisale. Nyumba zowulutsa mawu azilimbikitsa kuti zithandize kufotokozera Amalawi zoona zokhudza COVID-19. Mabungwe omwe si aboma oona za migodi akana kusayinira ripoti la mdziko lino la migodi pa nkhawa yakatangale. Popitirira ndi nkhanizi, pali nkhawa kuti mwina dziko la Malawi aliyimitsa kukhala membala wa bungwe loyang'anira ntchito za migodi pa dziko lonse kamba kuti mabungwe omwe si aboma woona za ntchitozi mdziko muno akukana kusayinira ripoti lopereka ku bungweli. Mabungwewa achita izi ati pokhumudwa kuti unduna wa za migodi ukulephera kupereka chilango kwa akuluakulu omwe akhudzidwa ndi katangale. Wapampando wa bungwe la Natural Resources Justice Network, Akosa Montali, watiuza kuti kulephera kwa undunawo kuthana ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu kuchititsa kuti kampani za migodi zisachite chidwi chogwira ntchito mdziko lino. Koma mlembi wamkulu mu unduna wa za migodi, a Joseph Mkandawire, ati akudikirabe zotsatira za kafukufuku yemwe bungwe la ACB likuchita asanachite kalikonse. Adam Zundaninge ali ndi ripoti. Kusamvana kupitirira pakati pa mabungwe omwe si aboma ndi unduna wa zamigodi kamba ka nkhani zakatangale zomwe zikukhudza akuluakulu ena ku undunawo pa nkhani yopereka ziphaso. Izi zikuchititsa kuti dziko la Malawi likhale pa chiopsezo choyimisidwa ngati membala wa bungwe la EITI kamba kuti mabungwe omwe si aboma sanavomerezebe lipoti lachinayi la bungwe la MEITI. Wapampando wa bungwe la Natural Resources Justice Network, Akosa Munthali, ati kulephera kopereka chilango kwa anthu okhuzidwa ndi katangale ndi undunawo kuyirisa kuti makampani a zamigodi asakhale ndi chidwi chogwira ntchito zawo mdziko muno, choncho kuyirisa kuti dziko la Malawi lilephere kupeza ndalama zochuluka za misonkho. Amene ali ku unduna mu MSG akudziwa ndiye kuti Malawi ikhoza kupangidwa suspend kukhala membala wa mgwirizano umenewo womwe muli maiko over 50. Tikapangidwa suspend, kodi ndiye kuti dziko lapindula pamenepo? Tikunena kuti tikadakonda kuti bwezi dziko likupita chitsogolo. Poyankhapo pa izi, mlembi wamkulu unduna wa zamigodi, Dr Joseph Mkandawire, ati kuchedwako kuli chomwechi kamba kuti akudikirabe zotsatira zakafukufuku amene bungwe la ACB likuchita. Takhala tikulankhula ndi Director General wa ACB, napasa even email kuti Director General ask kuti ngati akufuna any information update akhoza kubwera kwa ine, but what he told me is that they are still investigating and they cannot reveal to me kuti tsopano zili pa stage yakuti. Mwezi wa Novembala chaka chatha, pa msonkhano wa magulu okhuzidwa ndi ntchito za migodi, mabungwe omwe si aboma anapempha bungwe la ACB kuti lichite kafukufuku pa nkhani. Bungwe la anthu akhungu la chaubino la APAM lati mamembala ake ali pa chiopsezo chachikulu chotenga nthenda ya COVID-19 kamba kamene matupi awo alili, ndipo akupempha thandizo losiyanasiyana lomwe lingathandize kuti alimbane ndi mliriwu. Yemwe akugwirizira udindo wa pampando wa bungweli, amene adi Zakariya, ndiye wanena izi pomwe nthambi yoona za matenda apakhungu ku chipatala cha Kamuzu Central inakagawa mamask, sanitizer komanso sopo ku anthu omwe ali ndi khungu la chaubino ku Mitundu lero masana. Madaliso Phiri wadza ndi ripoti. Poyankhula pamene nthambi yoona za matenda apakhungu pa chipatala cha Kamuzu Central pamodzi ndi Atumaina Association anapereka zinthu monga mamasiki, hand sanitizer komanso sopo kwa anthu 48 amene ali ndi khungu la chialubino ku Mitundu ku Lilongwe Lolemba masana, amene akugwirizira mkulu wa bungwe la APAM, amene adi Zakariya, anati mamembala awo akufunika thandizo lotereri pafupipafupi chifukwa ali pa chiopsezo chotenga COVID-19. Iwo akufotokoza. Thandizo lilofunika kwambiri chifukwa chonena kuti munthu wachialubino tikhoza kunena kuti nthawi zambiri kuti moyo wake ukhale wangwiro akuyenera azipita ku chipatala pafupipafupi. Mukhoza kunditsimikiza kunena kuti COVID-19 yapangitsa ngakhale zipatala kuti ziyesere kuchepetsa anthu amene zimaona, cholinga choti COVID-19 isapitire kufala, zimwe zikutanthauza kuti anthu albinism amene amayenera azipita kuchipatala pafupipafupi akusakupita kuchipatala chifukwa cha nkhani ngati imeneyo. Komano thandizo ili lithandiza kwambiri chifukwa zithandiza kuti anthu albinism apewe. Mwayi woti atenge COVID-19 ukhale wochepa chifukwa alandira mask komanso alandira sanitizer. Ndipo Dr Tenganawo Mzumala Kafwafwa, amene ndi mkulu wa nthambi yoona za matenda apakhungu ku chipatala cha Kamuzu Central, anagwirizana ndi Zakariya kuti anthu amene ali ndi khungu la chialubino ali pa chiopsezo chachikulu chotenga COVID-19. Ife tikudziwa kuti luso lathu ndi la zoyang'ana zapakhungu, komanso tikudziwa kuti tikangopanga concentrate zimene zokha tiyiwalanso matenda ena amene akutha kupha anthu ngati a COVID-19. Komanso pali chiopsezo chokuti ena mwa ife tikupanga concentrate kwambiri COVID-19, kuyiwala kuti anthu amenewa amakhala ndi ma skin cancers. And tikapanga concentrate kwambiri za COVID-19 yekha, tipeza kuti with time azabwera ndi ma skin cancers ambiri. Pafupifupi theka la anthu omwe analandula zinthuzo ndi ana omwe ali ndi khungu la chialubino. M'malo mwa Zodiak, ndine Madalitso Phiri. Tsopano tione za masewero. Matimu a Be Forward Wanderers ndi Ekwendeni Hammers akuyenera kupeza wokha ndalama zoti agwiritse ntchito pa ndondomeko yofuna kusintha mayina, makaka komanso zizindikiro. Timu ya Be Forward Wanderers ikufuna idzitchedwa Mighty Wanderers potsatira kutha kwa mgwirizano wake ndi kampani ya Be Forward Limited chaka chatha, pamene timu ya Ekwendeni Hammers idzitchedwa Azit Hammers potsatira kupeza thandizo kuchokera ku kampani ya Agrizon International Trading Limited. Bungwe la SULOM lati lilola matimu awiriwa kusintha mayina pokhapokha atakwaniritsa mfundo zina zimene zili mu mgwirizano ndi bungwe la kampani ya TNM. Sambanda ali ndi zambiri. Kupatulapo kufuna kumatchedwa kuti Mighty Wanderers, timu ya Be Forward Wanderers ikufunanso kuti iyambenso kugwiritsa ntchito makaka ake a blue ndi oyera, kusiyana ndi achikasu komanso akuda a kampani ya Be Forward Limited imene inasiya kuthandiza timuyi mu Disemba chaka chatha. Mlembi wamkulu wa timu ya Be Forward Wanderers, Victor Maunde, watsimikiza kuti pempho linaperekedwa ku mabungwe a FAM ndi SULOM zofuna kusinthaku, koma zonse zikukhudzana ndi ndalama, kamba kuti timuyi ikuyenera kuti ipeze ndalama zosinthira mayunifomu ogwiritsa ntchito amene ali ndi zizindikiro za kampani ya TNM imene imapereka ndalama za ligi yayikulu. Ndipo mkulu oyang'anira timu ya Ekwendeni Hammers, Gift Mkandawire, watiuza kuti timuyi isintha dzina kuti idzitchedwa Azit Hammers pamene yapeza thandizo la zaka 5 kuchokera ku kampani ya Agrizon International Trading Limited. Aliyense akakhala kuti akubwera as a sponsor, sikuti angangopanga zinthu zoti iye dzina lake osadziwika, dzina lake layena kutchulidwa basi. Dzina lisinthe likhale la sponsor kuti anthu azidziwa kuti amene akuyendesa, akupanga bankroll this club ndi Azit. Mtsogoleri wa bungwe la Super League of Malawi, SULOM, Tiya Somba Banda, wati bungwe ili ndilokonzeka kusintha mayina matimu wa mkaundula wake, koma zitengera kukwaniritsa zina zimene zili mu mgwirizano wapakati pa bungweli ndi kampani ya TNM. Ngati timu ikufuna kusintha dzina pakati pa season, pali zofunika zomwe imayeneka kuchita. Timu imayeneka kulipira kandalama kuti tikasinthire ma logos ena kufunika. Akafuna kusintha kit yawoyo, ndikuti ali ndi ufulu otero. Timu ya Mzuzu Warriors ndi inanso ya mu ligi yayikulu imene inasintha dzina kuchokera ku dzina la Mzuzu University Football Club kumayambiriro a chaka chatha. Aponso ndipo pamapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mkulu wa zamalamulo mu DPP ya Msaka wati kuyika ACB ndi MHRC mu komiti ya mliri wa COVID-19 ndi kulakwitsa. Boma layambapo kumva kwa mboni pa mlandu okhudza kupha omwe khoti likuzenga a Norman Chisale. Nyumba zowulutsa mawu azilimbikitsa kuti zithandize kufotokozera Malawi zoona zokhudza COVID-19. Mabungwe omwe si aboma oona za migodi akana kusayinira lipoti la dziko lino la za migodi pa nkhawa yakatangale. Pezani zambiri pa zodiakmalawi.com. Kumbukirani kuziteteza ndi kuteteza ena ku nthenda ya COVID-19 potsatira njira zonse zopewera nthendayi. Ndine Robert Kalowa. Check in for the breaking news with Zodiak on your mobile phone. Just SMS the word ZBS and send it to 54141.